Saluton! Nun mi pensas ke ni pretas por fari exercoin por plibonigi nian esperantan kapablon. Dankon al educado.net kaj la aŭtoro Katalin Kovacs por ĉi tiu exerco. Do bonvolu kompletigi la frazojn. Do kontrolu la unuan demandon. La muso ne ŝatas la kato. Nun. Granda aspekto de ĉi tiu parto aŭ subfrazo de la frazo estas ke la instrui ni rimarkis ke ĉi tiu subfrazo enhavas ŝatas. Nun ŝatas estas tute transitiva verbo. Do ni konas ke aŭ kato aŭ muso devas havi akuzativon unu aŭ la alia. Ne eblas agi kiel la angla lingvo kotopo, kie la senso estas per la vortordo. Tute ne. Esperanto, vi bezonas ĉiam havi akuzativon en transitivajn frazojn aŭ subfrazojn. Do ĉar ni konas ke kato ne havas akuzativon, tiam la muso devas havi akuzativon finaĵon. Do la muso ne ŝatas la kato, so do ali maniero. La kato ne ŝatas la muson. La muson ne ŝatas la kato tute, sed la kato ŝatas la muson. Do estas unu aŭ la alia. Do certe la kato ne ŝatas la muson, sed eble la muso ŝatas la katon. Do mi pensas ke ĉi tio en no finaĵo estas bezonita ĉi tie, ĉi tien. La katon ŝatas la muso. Bone. Eble mi eraras, kaj se mi eraras, mi aldonas rimarkojn supren tre baldaŭ poste. Bone. Do. La knabo trinkas lakton. Kaj denove ni komprenas ke trinki estas transitiva verbo. Do la lakto ne kapablas trinkas la knabo, ĉar tute ne. Do la knabo trinkas lakton. Bone. Numero 3. Kafo trinkas la viro. Now trinka kafo ne kapablas trinki la viron. Do la viro devas trinki la kafon. Do ni ŝanĝu. Kafo trinkas la viron. Fromaĝo manĝas muson. Do ne eblas ke denove fromaĝo manĝas muson. Do eble la muso manĝas fromaĝon. Estas la nur unu ebleco. Nur unu eblo. Eblo estas bona, pli bona vorto. Kato manĝas muson. Jes, mi kredas kaj mi kredas ĉi tiun ordo de la frazo, ĉar ne eblas ke muso manĝas kato kutime. Numero 6. Letero scribas la verino. No, ne eblas ke kompreneble litero povas scribi la virino. Ne, la verino scribas leteron. Aŭ leteron scribas la verino. La knabino ludas la violono. Yes. Mi simple aldonas la not finaĵon. Ĉar ludi estas ankaŭ transitiva verbo. Esperanto lernas ni. Nu,
Esperanto ne povas lerni ni aŭ lerni nin. Ser ni kapablas lerni Esperanton kaj ni lernas ĝin nuntempe. Do la profesoro, profesorino instruas in lingvon. Yes, no. La profesorino instruas lingvon. Akvo melono manĝas la kanabinojn aŭ kanabinojn. Do ne eblas ke akvo melono manĝas la kanabinojn. Alimaniero, no. Akvo melonon manĝas la kanabinoj. La kanabinoj manĝas ĝin. Mi manĝas du maturaj bananoj. Ĉu vi ŝatas ĉokolado? Do tute mi manĝas du maturajn bananojn. Bananojn ne kapablas manĝi objekton, ĉu ne? La bananoj ne vivas por kaj ne estas viva. Do, ĉu vi ŝatas ĉokoladon? Aha, mi simple povas aldoni la novfinaĵon. Ni devas havi ĝin. Floroj havas juna viro. Floroj ne vivas, do estas alia animala maniero. La juna viro havas florojn. Mi aldonas la no finaĵon. La patro salutas la familion. Tute jes. Aŭ eble la familio salutas la patron. Yes, ambaŭ estas eble. Sed la no devas ekzisti en unu aŭ la alia. Devus ekzisti en ĉi tiu frazo. Li malfermas la pordon. Ni devas aldoni la no finaĵon, ĉar ĉi tiu frazo enhavas la malfermi verbon. Dankon. La patrino trovas la patro. Do la heme. La patrino trovas la patro heme. Nun, mi povas aldoni la no finaĵo ĉi tien aŭ ĉi tien. Mi credas, ĉar estas du homoj en ĉi tiu frazo kaj ambaŭ kapablas agi kontraŭ la alia aŭ kun la alia. Do mi povas aldoni kie mi sur kiu vorto mi ŝatus. Ŝi kuiras supo. Yes, supon, yes. Aŭ supon ŝi kuiras. Esperanto lernas la filo. No, nu Esperanto ne kapablas lerni, ĉar Esperanto ne estas viva aĵo, estas lingvo. Do la filo lernas Esperanton. Aŭ Esperanton lernas la filo. Li skribas la hejmtaskojn. Yes. La filino rigardas la patrino. No. Yes, denove ni povas aldoni la finaĵon no ĉi tien aŭ ĉi tien. Ŝi volas manĝi ĉokoladon. Yes, ĉokolado ne kapablas manĝi ŝin. Do, ŝi volas manĝi ĉokoladon. Supo, ŝi volas manĝi. Nun, ne estas eblo ke oni aldoni no ĉi tie. Tute ne. Ne post
infinitiva verbo. Ne, neniam, neniam, neniam. Do, ni ne bezonas pensi. Ĉi tie ni bezonas aldoni la literon no. Ĉu vi ŝatas supon? Aŭ supon ĉu supo kapablas ŝati vin? Ne. Ne. Do, ĉu vi ŝatas supon? Aha. Ĉu vi preferas glaciaĵo? Aŭ ĉu vi preferas aŭ eble la glaciaĵo preferas vi? Ne, ĉar la glaciaĵo ne vivas. Do, ĉu vi preferas glaciaĵon? Ĉu vi komprenas la signifo de la litero? No? Nun, estas tri ebloj por aldoni la literon no. Ĉu vi povas diveni? Kien mi bezonas aldoni la literon no? Ĉu vi komprenas la signifon? Certe ĉi tien mi aldonis, sed neniam aldonu post la de parto de la subfrazo. Neniam, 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 ĉar fakte mi legis ke de signifas ke ĉi tiu vorto povas signifi ke aĝo foriras de vi, simila. Do, certe, neniam aldonu no post litero, kaj ni ĉi tiu estas komprenita. Do, ni estas finita. Dankon!